Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháng cóorór Ruháingga báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 24 tarík januwari 2025. Toi onorár muúntu kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foóila hóbor ziyán néki asé, yíanor mazé lekédde, Arkanor ziyán néki Busidong cóor asé, toón asé, yíanor elakar mazé eriya, Busidongor elakar mazé, Arkan Ruáingga KTNA Tatmadaw zibá néki asé, ARSA eriya. Toi íbaye de asé, Moksobbun zibá néki AA asé, ibáre de asé, sáf gorór hoódde. Laráir undur ziín néki asé, laráir undur luwá de ziín néki asé, Mok bagi e eriya. Te ítararé de asé, tuwai tuwaiyóre sáf gorér, motolob mukabala gorédde eriya. Toi hoóde aksoriyot Moksobbun zibá néki AA asé, dáibolla kucíc gorér, dár goi, en hoiyóre lekíya. Toi aró lekédde hoóde Arkan Ruáingga KTNA Tatmadaw zibá néki asé, ARSA, ibálla bóliyóre fottíkka maincé de asé báiyainde dua goró. Toi ar dusára nomboror mazé aziya 24 taríkor din Arkan Post ziyán ainné yíanor mazé lekédde, Remre ziyán néki Keunima asé, yíanor hañsá hañsá militeri kounsile de asé becá becí bumbari gorér, yían lekké dé Mok bagir cenele. Íba edinna de asé gella hailla Mok bagir uldha hotá ekkán lekké, yíanolla bóli Mok bagi ókkole Western News zibá asé, ibáre becí galali gorér. Facebookot, Twitteror mazé, eilla Telegramor mazé becí galali gorér Western News zibá Mok bagir asé íbaré. Kiyólla íte atikká golotor sáte cenel salu óibolla bóli murung 90 zonoré dóijje dé. Yían de asé Western News zibá néki Mok bagir asé, íte de asé sóbutor sáte tuliyóre ainné. Yíanolla Mok koum zeto dóilla asé eriya beggúne íbaré galali gorédde yían dahá zar, lok fa zar. Onorár muúntu edi ginnú aní dé eriya. Toi onorá post hókkán ainní galali gorédde Western Newsore, onorá dekí faro hon eriya. Toi endilla arekkán hóbor óiye dé, Bangladecóttu Bandorbon, Kakarasuri ziín asé eriya Mok táke dé fara, iínottú de asé ziyán néki Campiyane Palowa asé, cóor yíanor mazé de asé Mok koum ókkolóre Bangladecór untú aní aníyoré éçe de asé górbari der, górbari baní der, hone Mok bagiye. Toi hóbor yíanor mazé lekké dé 50 zonor uore de asé januarir de asé, e januari mac ibár foóila háftar mazé ainné hoódde. Yíanor mazé ítararé furong goríyoré de asé, eçé ainné dé eriya Bangladecór Bandorbanottú eçé ainné dé eriya Campiyane Palowar mazé. Toi yíanor mazé de asé kissú Bormár decítta ókkole ítararé galali gorér. Toi Campiyane Palowa miyó hoóde yían de asé Bormár dec. Yían honó Bangladecór noó. Endilla Arkan elakar mazé yó de asé Bangali Rakkáin ókkol yar age yó becá becí Bangladecóttu ainné ódode. Ítararé decítta gorí diyé. Endilla endilla hotá ókkol iín lekénniya, hotá óille mutmat yíanor fáida óille añárar Ruáinggalla. Ó mor Ruáingga zat ókkol, yían ó mor báiyain, yar bout age Mok bagi ókkol fólana farare kobza gorí, fólana zobinoré kobza gorí gorí aní aní, báca Mok ókkol aní aní, añárar zaga ókkolor mazé, Arkan, Mondo, Busidongor mazé fara buwa gorá diyé dé ín onoráttu foóra giyé né. Yá yó zodi Mok bagi honó fursot faile mottor, ítara zodi azad gorí faille mottor, añára Ruáinggare niyala félai Bangladecór, endilla Nepalor, Indiyar Mok ókkol aníbo dé yían onoráre hár thaimor mazé fuwát así. Añáráre Ruáingga uggúaye honódin táito nodibó. Zendilla gorí goríba goró Mok bagir torofdari. Tuáñráre eçé honódin táito nodibó. Yíanor mesálolla bóli tuáñrálla hóbor yían tuwaiyóre ainnán dé, Campiyane Palowa miyunor mazé ek gella háftar mazé 50 zonor uore ainné dé yían Mogor midiyar mazé lekké dé. Ruáinggaye lekké dé noó, Mok bagir midiya Arkan Bey News zibá asé, íbar mazé lekké dé. Onorá buzí faribólla bóli. Endilla arekkán de asé, RFA lamba gorí hóbor tuli ainné. Yíanor mazé RFA hoódde, hoóde Arkanor ói cóororé de asé, Mok bagiye de asé, agagura kobza gorí faronor baawujud yó Hóde ziín niki 5 lákor uore rifuzi boinné de ítararé nizor zagar mazé wafes aní nofarér. Ítarattú 5 lákor uore rifuzi únottú zuún nizor farar mazé Mog bagiye fura Arkanoré kobza goijjé buli hoito elan gorér. Kintu rifuzi 5 lák únoré, rifuzi boni táikke de únoré no hána di farer, no racon di farer, ítara hána fina loi beca beci duk far, ítararé nizor zaga gánottu de wafes aní di nofarer. Hone? Mog bagiye. Ín RFA ye leikké de hotá ya. Éndilla nizottú kessú Bormar decítta ókkole zuab dedde. Hóde iín beggín óiye de halla buli Mog sobbung zibá niki AA asé ítaralla buli rifuzi boinné de. Hóde éndilla ar zibá niki Bing Raza hoó, Borma koume hár thaimor mazé Tue Min Aung zibá asé ítar eriya. Íte hóde dec banaibó buli hoi aziya e hálot óiye de. Éndilla Mog bagiye pablik ókkolor maranor duara aziya Arkanor decítta ókkolor hálot éndilla óiye de. Hóde éndilla añárar Arkanor báiyain bóinain éndilla hálot óiye de 5 lákor uore rifuzi halla buli Mog sobbung AA zibá niki asé ítaralla buli eriya. Toi hás gorí onoráre thaim no fai, baiththá gorí onorár muúntu hóbor ainnóm. Dua goríba hás gorí, Arkanor mazé ehón hár zagar mazé éndilla soler hoddé yián añára fúnir, local report mutabek eriya. Zendilla hóbor faire onorár muúntu share gorír, bad baki onorá hár thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Toi ítara zibá niki official ehón asé, ibáttu asé, honó hóbor 2023or ahéri óite tulá bon gorí félaiye. Toi ze honó dhákottú ítarar hóbor faile onorálla aníyore share gorí diyé. Bad baki onorá fottí uggwá báiyainde dua goríba, ettefak ettehad óibolla kucíc goríba. Éndilla RSO hoó de báiye, aziya yó Bangladecor mazé manúic maijjé de yián dahá zar, beci afsusor hotá.